Niki carane ndamel udeng menawi badhe nyanyi nembang semut ireng. Bismillahirrahmanirrahim. Semut ireng, anak-anak sapi kebobongkang nyabrang kali Bengawang. Lungguandang cara suntik timun wuku gotong wolu Surabaya geger ke pati gegere wong ngoyak macan den wadai bumbung alun-alun Kertosuro Gajah Mada Cinancang wit Sidogori Patinyo Cineker ngayam matur nuwun. Kita talon mangan kaca. Apa videonya ngarengan api ya. Ora kena lek video lek foto kena. 2, 3. Selo karo lungguh selo ae selo. Ah, sip. Siji, loro, telu. Semua